Ӏумар-Хьажа, хӀанз хьай къамаьлагахь белгалдир Ӏа, къаьстта нагахьа санна цун низ кхачар белгалдир Ӏа. Иштта мархагахь, марха кхаба низ ца кхоаче, тӀадац цун. Иштта хьажолгахь цун ваха ва низ ца кхоаче, Дала из ший къахетам гуш баккхар, санна дувзаденна да из хьа. Дала нагахьа санна хьа низ кхоаче, хьа низ ца кхоаче, ер хӀама де деза Ӏа аьнна Дала хьога аьлча, АллахӀ халкъа кхоллама зулам деш хулар тӀаккха. Вай Дала лардолда, из ала йиш йолаш дац. АллахӀа ший къахетам, ший халкъаца къахетаме ва, пайхамара хьадис да-кх, Даьла салам хилда цунна, да, цхьа бер, дий хьона, даа дайна кхалсаг удаш лелаш базар тӀа гӀолла дани. Из асхьабашта корадаь, из бер пайхамаро тӀа ма деннгахьа, из тӀадешаш, нанна дӀа ма даллингахьа, елха-елхаш цу, из нана, из бер мара дехкаш, нана ма эттингахьа пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цо фу хет шоана, аьннад пайхамаро асхьабашка. Цу нанас из бер йоагаш йолча цӀерца, жожагӀате йоагаш йола моллагӀа цӀерца чукхоссаргдарий цо из ший бер, кхоссаргдацар. Из нана ший бераца къахетаме йолчул чӀоагӀа къахетаме ва шоана АллахӀ ший лаьшца, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها», йоах Къуръан тӀа Дала. АллахӀа адама тӀадилла дац цу адама хьаде низ кхоачаш долаш дола хӀама мара. Цхьатарра наха, дий хьона, из гӀурба дар а, из марха кхабар а, из хьажол дар а, уж хала Ӏибадаташ цхьатарра наха парз де йиш йолаш яхьий АллахӀа, цу юкъе, дий хьона, низ кхоачаш волча сага Дала из низ ца кхоачашта тӀера доаккхаш, низ кхоачашта тӀадулдулаш, иштта, дий хьона, АллахӀ ший къахетамца, ший халкъаца къахетаме ва, АллахӀа къахетам боккха хилар, дий хьона, гучадоаккхаш да из. Пайхамара хьадис да, Даьла салам хилда цунна, Дала лаьттан тӀа гуча мел баьккха бола къахетам, наха, адамашта, хьайбашта мел бийкъа бола къахетам, масала, нана ший бераца къахетаме хилар. Беррига къахетам АллахӀа, беррига къахетам 100 даькъе бийкъа, цхьа къахетам мара бац укх дунен чу гучабаьккхар, юхе биса бола къахетам, из 80, 90 къахетам Дала кхоана къематдийнахьа гучабоаккхаргба, иззал, дий хьона, АллахӀ къахетаме ва. АллахӀа къахетам гучабоаккхаш, дий хьона, Дала даь долаш дола дика да, из хала долаш дола хӀамаш низ ца кхоачача сага Дала тӀера дахар.